Tad-kozh Milou bremañ? Unan, daou, tri. Tad-kozh Milou, tad-kozh Milou, dihun out, dihun out. Dirak, kuzhat e vezont atav hein. École du Gouelou. Sañset an architekt 'na lavaret deomp e vije lakaet pesked aze. Ya, gwir, ha pa ma welet, aze zo traoù gwir, un dra kadour. Mais ar c'helennerez hag an directrice james vije ur pesk da sko. Setu n'eus ket bet james dour na pesk ebet. Hag goude oa lakaat tout an traoù. Aon oa e vije bet beuzet ur paotr. Ya, aon da ar pesked, da ar pesked, non. Setu aze. Mais un dra zo, sañset ar re-mañ a oa ganet evit ar re glañv pe ar re zo empechet en em evit ur ket da ziskenn amañ. Hein? Mais ar re n'eus c'hoant diskenn aze, pe sevel, n'eo ket ar re glañv. Ar vugale zo o c'hoari e brezhoneg 'ba ar c'hlas, m'ho peus c'hoant Ya, donc on a, on a Setu aze. Hag ar blizio, blesket setu lec'h lycée, an dud e blizio rikl. Setu eus ket eo, an dro. Ha pa vez pa vez ket kalz a amzer. A deuit ur memes c'hoari eo met gant ar re barrekoc'h war ar yezh. E, e brezhoneg penn-da-benn, hein? Milan, diwall quoi. Excusez adarre. Dit eo bremañ. Ur c'hoari all a zo a-dreñv, kit da welet. Da viv eo da c'hoari. Ur biskoulenn eo, se zo ur biskoulenn. Non, une chenille. Ah ben, n'out ket aketus, hein? Non, mais tud zo war. Ar c'hog, ma peus c'hoant. Ma kavez diaes lavar ar c'hilot ar c'hog ma vi. Alors, sais-tu Il faut les occuper. Buzhug. Ar buzhug. Klask a ran ar vioù. Et c'est moi, c'est dit. Klask a ran. Petra zo? Da Ar mikro. Ar mikro, Samuel. Samuel. Setu etrezo ez eus pevar bloaz. Met goude lenn eo tranquil ar c'hlas peogwir ar re vihan zo o kousket. Da bet eur Oh bah, pas une Pas une. Nemet ket. Ar re-mañ 'ran ket tamm kousk ebet goude lein. Ge, ge, ge. Honnezh, normalement, ne vefe bet ba e gwele. Aze ez eus Maëlys ivez en deus ezhomm kousk c'hoazh, met bon, ne gousk ket hirie peogwir ez eus un abadenn ispisial, quoi. Ya, ya, gwir. Allez, c'hoari neuze. Oh là là, Romy zo mil énervé. Setu kolen 'meus. Klask a ran ar Larin netra dit. Ur Setu Colin Meus. En out ket aketus. Allez, vig Samuel. An hini vrasoc'h deus ar plas eo. Alors, pelec'h emañ ar vuzugenn? Kavet 'meus ur buzhugenn! Setu mont da ran war-raok. Mont da ran war-raok. Klask a ran ar Mont a ran war-raok. Je chauffe. Dime eo bremañ. Klask a ran ar lapin-pan. Lavaret 'vez ar mignoned. Setu. Un droig penaos Droig korn dit. Ah bah bravo. Cheñch-tu dezhi? Klask a ran al louarn. Ah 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 Meus mamm al louarn, setu kaneus. N'eo ket al louarn? Non, mamm al louarn eo. Ah, mamm al louarn. Matreze e vo displeget an istor e brezhoneg gant tud a zo deuet amañ. Hein? Deomp war ar bank. Deomp 'ta bugale. Allez, ar ganaouenn betek ar bank. Gege, tampir, tampir, tampir. Allez, piv a gano? Deomp 'ta. Allez. Ar leurenn zo mat. Unan, daou, tri, tan. Deomp da vugale, deomp war ar leurenn, aze vo plijadur, plijadur, plijadur. Deomp da vugale, deomp war ar leurenn, aze vo plijadur, leiz ar sal. Merci bras. Ar skol vihan. Ah, kanaouenn-se zo bet skrivet gant ar vugale. Ah, unan all skrivet gant ar vugale c'hoazh. Unan, daou, tri, tan. Ur skol vihan e Sant-Martin, e-lec'h an ar skol de mintin. Brezhoneg zo plijus, gant kontadennoù ken farsus. Rimadelloù barzhonegoù, rekipeioù kanaouennoù, zo ken hor skoloù diwezhet, 'vit chom bev war ar Non, n'eus ket amzer mont pelloc'h. Setu, penaos a vez kontet un istor dezho e brezhoneg E lise eo. An istor e brezhoneg hag unan deus ar vugale a za da lavar pezh 'm eus lavaret e brezhoneg. Mat eo? Pep hini e dro? Emañ ar yar e groz o chom er c'hoad. La petite poule Non, e galleg. Stard eo. Romy. La petite poule rousse habite dans la forêt. Emañ al louarn o chom er c'hoad ivez. Le Anna. renard aussi. Anna, Le renard aussi habite dans la forêt. War e vo gant an tamm koad. Met al louarn en deus c'hoant drebiñ ar yarig rous. Non, e galleg kwa. Le renard veut manger la petite poule. Koad unan bennak, hein. Met ar yar en deus prenet an nor gant un alc'hwez. Mais, E galleg. mais la petite poule a fermé la porte à clé. Emañ an tamm koad. E mod-se ne c'hall ket al louarn mont e-barzh an ti. E mod-se ne c'hall ket al louarn mont e-barzh an ti. Le loup ne pourra pas rentrer dans la maison. Hag eñ eo ul ur bleiz. Non, moi je sais. Hag diwezhañ e vo diskouez deoc'h penaos e vez graet dañsoù e brezhoneg. Allez, deuit. N'eo ket tout, hein, mais ret eo fiñval. Suliman, pa vi prest mont da ri betek ar sal-reuz evit dañsal ganeomp. Mais pas que tu te Cheñch tu aze. Alors, evit an dañsoù Breizh e vez graet ar re eus Bro-Vanter. Bro-Wened, quoi. Vous êtes en... Oh oh! Deus amañ, Sarah. Et Romy. Alors, viens ouvert. Rêvez en bilan. Olga eo. Non, non, Samuel. Romy, ici. On embrasse la Bon, Romy, mais me prends la Deux ans dans Romy, à Sylvie. Milan zo ar paotr bihan a zo war ar panneau photovoltaïque. A oa bihan, bihan, bihan tout. A oa bet lakaet warnañ peogwir e oa sioul. Piv a oar dañsal? Neuze, allez, allez! On fait pas pareil, hein, on change pas de sens. Je fais change dans. Ruse avant. Gant ma zud-kozh e Gwerliskin da gentañ pa oan bihan ha goude 'm eus disoñjet ar yezh peogwir 'm eus ket pleustret anezhi ha 'm eus ket komzet brezhoneg 'pad ugent vloaz ha goude 'm eus graet ur stummadur e Landerne. N'on ket barrek a-walc'h c'hoazh met mont a ra war-raok. Oh non, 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 me zo kelenner da 30 vloaz zo, 'm eus ket bet amzer. Arrêt de pell, ne ket tout, mais... Ar skol-mañ a oa bet da poent ma oa bet graet, oa lakaet an tommder diwar war al lorzi ma keroc'h. Hag n'eus ket bet bale marse mat, setu eus ranket kempenn anezhañ hag ober penaos tommder dre dour domm, hein, ar chauffage central, ma ker lavaret, setu welas tout la brioù zo bet ranket ober ba'r skol penn-a-benn morse. Aze eus tuiojoù penn-a-benn. Ya, gant traoù gwenn a zo des radiateurs ivez. Ya, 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 ya. N'eo ket aet sklêrijennañ. Ah non, non, non. Ya, ma, spontus eo Ya. an uzin a zo amañ. Ya. Ah, vous étiez avec Michel alors? D'accord. Il a intégré cette année, il a été